Azul. Ass-agi ad wen-id-ḥkuɣ yiwet n temseḍsit d taqdimt, ḥemmleɣ dima ad tt-id-ɛiwdeɣ imi ara d-mlileɣ d leḥbab, akka am kunwi, wid ara d-yettwalin. Asmi heddren lewḥuc, yeɛni lḥaqiqa, ula d tura heddren lewḥuc, lewḥuc am nekni. Donc, asmi heddren lewḥuc, yiwen ubrid gren-d tiɣri ad nnejmaɛen di lɣaba. Donc, ruḥen-d ad nnejmaɛen, wwḍen-d akkit, ruḥen-d, lmuhim, akken ma llan, wwḍen-d ar tlemmast n lɣaba, ttrajun dinna. Ttrajun, arju, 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 iruḥ lḥal, ulac d acu i d-yeḍran. D acu, lmuhim, convoquin-ten-id, ruḥen-d merra. Uzzlen-d akkit ar dinna. Donc, ɛewqen tura d acu i d-nejmaɛen akken, llan kra tqellqen, bdan heddren wway gar-asen, d acu d ssebba i ɣ-id-jemɛen, imi ɣ-id-ɣran bac ad d-nruḥ ar lejmaɛ-agi, d acu-t? Ṣebren akkit, ṣebren akk. Akken akka yekker-d uwtul. Yekker-d uwtul, ixẓer deg-sen, yenna-yas: "A lewḥuc," yenna-yas, "tura nekni s lewḥuc akini." Yenna-yas: "Nekni s lewḥuc akini, nnejmaɛ-d, yella kra i f ara nnejmaɛ neɣ ad nruḥ ar yexxamen-nneɣ?" Awtul yeqqel d lweḥc. Asmi heddren lewḥuc, yeɛni, ula tura llan lewḥuc, akken s-yenna Xelwi Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi, yenna-yas: "Necba lewḥuc di lɣaba, di lbaṭel nɣelb-iten."